na si Lola. Hindi, babalik lang. Kukunin yung dede mo, babalik. Kasi anong oras na? Oras na ba? 8:30 na. 8:30 na. Kaso, inaantok na siya. Ayaw pa niyang matulog. Kasi, inaantay pa niya si Lola magme-meme. Oo, darating din nga si Lola eh. Halika na Oo, ang araw sumisikat. Darating din si Lola. Kukunin lang niya. Ay na si Lola. Ayan na Ay, may waffle Ito. Oh. Wow. Yan. Lola. Iba yun, Lola. Lola, meme na daw. Kukuha lang yung gatas mo, si Lola, yung mainit. Huwag mo ipakain yan. Ang araw lumilipad sa giginging. Ay, ayan na si Lola, Hindi na siya umiiyak. Kinakain niya na. Hindi na naalis si Lola. Kukunin lang niya yung dede mo. Oo, ayan dede lang. Dede. Yun si ate. Sasama ka na sa kanila? Ha? Hop. Ay, isarap. Ay. Ano ba yan? Ay. Ano yan? Kasi nasa loob na si Lola. Sinarahan na sila. Bastos naman Ano si yan? Bok. Bad Bakit mo yun. ginanon sila, Nonong? Bad yun. Bad yun, bad. Oh, no, yun. No. Yan, malikat ka na. Nandyan na si Lola. Oh. Ipaghihelan na siya ni Lola. Now, yun. Oh, sige po. Oh. Opo. Oh. Yun, tumingin ka ayan. nun. Oh, bigyan mo si ate. Hindi na umiiyak. Si Lolo. Bigyan mo si Lolo. Yehey! Oo. Hello. Oh, si mami yan. Hello. Aray ko. Baba ka dyan. Hello. Si kuno lang ang tura. Tama na yun sa ratipirta. Tayo. Hello, Papa. Hello, Mama. Hello, huwag mong ginaganyan. Hello na. Hello. Penge. Pahingi daw, bigyan mo si ate. Penge. Ay, wag. Ay, madamot. Ay, penge. Pahingi daw si ate. Kawawa ako. Hindi pa ako kumakain. Ang payat-payat ko na. Oh, ay. Penge na, penge. Oh, pahingi daw si ate. Oh, iyan na. Hindi naman yan eh. Iyan na. Hello. Iyan na, Penge. hello. Oh, hello. Bigyan mo si ate nito. Yun. Ay, madamot. Ay. Ay. Bigyan mo si ate. Bigyan mo. Penge. Penge. Bigyan mo si ate. Penge. Bigyan mo. Kawawa ko. Ayaw niya. Mahulog ka. Mahulog. Huwag kang bita-bita dyan. Penge. Penge ang wawa, ate. Yan na. Ano naman yan ang gagawin ko sa kamay mo? Yan Gusto na. ko pagkain. Yun. Penge. Ay, talagang. Penge. May purple. Ayaw Yan na. ko yan. Ayaw ko ng kamay. Ayaw kong kamay. Gusto ko pagkain. Sige na. Wala talagang Maigot ayaw ko naman. niya.
O, sayaw na, sayaw na. Sayaw na. La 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 la. Tayo, tayo. Aray ko. Tayo. Tayo ka. Ay, wag. tayo. Wag. Huwag ganun. Sama. Bad. Bad. O, tayo na, tayo. La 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 ano ba yan? La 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 galing! Very good! Baho! Isa pa, Lola daw. O, sige. La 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 la. Ayan. Mahaba. Ay, mahaba nga naman. Haba-haba. Oh. Oh. Oo, bayaan mo siya. Oo, sige. Lalalalan na. Tayo, dali, tayo. Tayo na. Lalalalan, lalalan, lalalan, lilalan, lalalalan. Lalalalan, lalalan. Huwag natatakot. Tapos ay ginantatay kama. Nasa yung babantayin sa atan. Ay, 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 kwandala. Ha? Tayo ka rito. Oh, lalalalan. Tayo ka. Tayo. Oh, sige. Lalalalan. Lalalan. Lalalan. Oo, yan naman na naman. Bayaan mo siya. Bayaan mo. Bayaan mo. Hindi naman na mahaba eh. Hindi na mahaba. Lalalalan. Oo, bayaan mo siya. Oh. Lalalalan. Lalalan. Atan, so kagagawa to ni labi-labi. Alisin na natin yung ano mo, lalalalan. Lalalan. Lalalalan. Dali. Alisin na yung pants mo. Lalalalan. Lalalan. Lalalan. Nilalan. Lalalalan. Nilalan. Lalalan. Nilalan. Lalalalan. Makali ka. Lalalan. Nilalan. Lalalalan. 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 Lolo. Lolo. Gising ka daw. Lalalalan. Lolo. Lolo. Bigyan mo daw si Lolo. Hindi na. Hindi, kainin mo rin sa Eh, ba't ako hindi niya ako binibigyan? Tumangitag lamang. Kami malaglabat. Ganti Lolo to. Pakanan to. Eh, ba't ako hindi mo ako binibigyan? Bigyan Be. mo din daw si Chucho. Oo. Oo. Oo, dati Chucho si Candy. La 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 la. Di ba? La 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 la. Napulag ka La lang. la.